Noi troppo seminamo eh Sì eh Sì eh Sì eh Sì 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 Me la sta camperando troppo ragazzi Eh eh Me la sta veramente camperando troppo ragazzi E a sto punto mi muovo un attimo E vado a morire da questo Qui se lisci un colpo sei morto La madonna addirittura Però Sì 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 Allora Sì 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 Eh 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 La bella lobby da encontrare Dai c'è sta c'è sta c'è sta Però io offimo tutto raga Hehehehe Secondo voi io volevo andare così tanto lontano No Ste partite sono Bellissime Sono veramente bellissime Queste partite Bellissime Belle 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 A fissi mamma da Zeus senti dove ne io da te Dai ho capito Zeus arriva La mitraglietta non è che mi piace tanto Voi dico non è che mi piace tanto sta mitraglietta Ma io mi permetto di dire che veramente questa partita è incredibile per quanto è bella Raga chi non risica non rosica lo sapete no? Cioè si cazzi morimo e morimo Bro capisco tutto ma santo dio fino a una certa eh Sono toste ste partite ma sono bellissime raga Cioè io mi capisco Cioè secondo me cioè Se io fossi uno spettatore Io rimarrei a bocca aperta Dico la verità ma non perché Ma sono proprio belle Proprio belle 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 C'è chi non sarebbe fondamentale in questo momento me ne rendo conto Perché ce n'ho due davanti Notte ero stonotte Dicevamo del cecchino no? Andiamo a vedere i starti due che stanno a fa' Comunque sappiate che così vado a morire Io ve lo dico con grande serenità Non si gioca così Ok Tra moglie e marito Non mettere il dito no? Quindi ce n'era Uno a destra e uno a sinistra Tutte e due si detti E mo sono dati tutte e due via Perché ripeto Tra moglie e marito Non mettere il dito Raga ma converebbe comunque aspettare adesso eh Non mi piace tanto la mitraglietta che c'ho raga Ma non c'è nel nel cespuglio Zii ma chi cazzo spari? Ma quello da mo' che se n'ha nato? Non c'è Cioè lui si è messo nel cespuglio Va bene va bene Cioè lui si è messo nel cespuglio Mi vattene affanculo va Guarda come mi spara incredibile Belli incazzati eh Devo dire la verità Belli incazzati Sì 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 Tantissimi le impulso ragazzi Il problema Che non c'ho tutta sta vita Siamo rimasti in cinque E non c'ho tutta sta copertura A destra mi rompo nel culo A sinistra mi rompo nel culo Lì non sono safe Vediamo mo che si stringe Ah beh tanto mo torna indietro Quindi sì no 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 ok Due sono satanati di vittoria Due sì No era HS Era HS Devastante Non te lo vai a l'udà Bravo Lo vittoria Oh Alcohol Non ti esatta di vittoria Non me ne frego Ma se sei sniper Buono E fammelo capire Perché se poi sei uno che sta a fare così il rank Dio che cazzo ne so Cioè lo capisci? Fai ziculino ziculetto Ziculino ziculetto Oh che vaffanculo a te Ma dimmi lonna Già questi cazzo di sniper Piri troia Spider-Man sei rimasto tu Spider-Man sei tu Madonna cacchessa che io ho fatto a quello Spider-Man no Ciao bello Ce l'hai il cecchino? Sì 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 Fammi il cecchino Sì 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 Butta tutto eh Sei pronto? Da canale Ma questo è da primo canale raga Ma questo è primo canale per forza Ma che hs io ho fatto a quello fuori safe? E a sto poraccio Ma mo chi cazzo è Spider-Man? Non era biscottino Impossibile Impossibile Però posso dire una cosa Guardate che Spider-Man Non ha giocato brutto Perché non mi ha rotto i coglioni Per tutta la partita Probabilmente Perché se voleva Veniva a rompermi i coglioni eh Quindi si è fatto un bel endgame Ha trovato CiccioGamer 89 E si è fatto un bel endgame Ah forse se era Mared Ce sta Però oh Primo canale Totale